Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе 31 лагьай август, ветеринарный работникрин югъ я. Къе чун районда кардик квай ветеринарный къуллугъдин идарадиз мугьман хьанва ва чи суьгьбетчини я и идарадин кьилин духтур, Дагъустан Республикадин ветеринарный къуллугъдин лайихлу работник Ибремов Мелик стха. Квез салам алейкум. Алейкум салам. Мелик стха, сифте нубатда квез пешекарвилин сувар мубарак ийиз кӀанзава чаз. Къуй куь кӀвалахда хъсанвилихъ дегишвилер артух хьуй. Сифте нубатда чаз куь службадин къурулушдикай чир хьана кӀанзава. Алай вахтунда гьукуматдин мумкинвилер са тӀимил кьван заланбур хьанва, сокращенияр физва. ЯтӀани куь къуллугъ кардик квазва, хуьрера, участокра куь работникри кӀвалахзава. Чухсагъул, къе рикӀивайни чи идалай вилик авачир праздник хьанва, День работников ветеринарии. Им са гьикӀ ятӀани чи къуллугъ соимущество лагьай формади хьанвай кӀвалах я, идалай вилик гьахьтин сувар авай тушир. Чухсагъул лагьай кӀвалахар кьабулрайбурузни, чухсагъул поздравить авур квезни. Ветеринарный службадин патахъай районда лагьана хьайитӀа, мад чи кӀвалах йисан къене составить авуна план, пландал бинеламиш хьана, башламишзава кӀвалахзава гьар са ветеринарный участокда. Ветеринарный участокар чаз чи районда кӀуьд ава, гьар са участокда вичин заведующий, фельдшер, санитар ава. ГьакӀ хьайила жезмай кьван чна чи кӀвалахар, чи планламиш хьанвай прививкаяр, мероприятияр, идай вахтунда чун алахъзава полный охват ийиз. Сад-кьве мал амукьайтӀани, гьабур жагъурна дяведа аватӀани, къалар жезватӀани, бязи вахтара гьахьтин месэлаярни жезва, чна гьабур раб тавуна тазвач, профилактика тавуна, исятда девирда гзаф чкӀизва, болезнияр чкӀизва. Особенно и месэла четин гьалда ава верчерин патахъай, къушарин патахъай. Гьихьтин причина ава лагьана хьайитӀа, идалай виликди квез чидайвал, гзаф хкиз, маса гуз, чан аламаз авай тушир, гила патарилай, патарай райондиз хквезва тукӀунвай верчер. Чан аламаз гузва, хкиз инал выращивать ийизва. Ну, хотя бы гьа кӀвалахар ийидай вахтунда, гьар са закондал килигай вахтунда адаз сопроводительный ветеринарный документар кӀанда, я гьабур жезвач. Приглашать авуртӀа специалистдиз, сифтени-сифте гьа ветеринарный документдиз килигна. Гьабур гьи чкадай акъатнава, гьабуруз гьа хкизвай чка и болезнийрай, инфекцийрай благополучный чкаяр яни, гьа кӀвалахдай кьил акъатзавач. Гьа и кӀвалахдал гуьзчивал ни тухузвайди, ни тухун лазим я ва гьа кӀвалах куьне лугьузва, гьа жаваб гузвай кас вуж я? Первым долгом гьа кӀвалахдин вилик пад кьун патахъай болезнийрин хкизвай ксар чеб. И куьрелди владельцы животных и птиц. Гьабуру атӀа чкадай чпи хкидай вахтунда абуру садани ваъ лугьузвай туш. Фабрикадай хкизвани, муькуь гьахьтин хозяйстводай хкизвани, ветеринарный управлениеди гьа чкадин гьабуруз гана кӀанзавайди я, са спорный тахьана гьахьтин документ. Им сад. Кьвед лагьайди, гьа рахайвал компьютеррал гзаф ягъалмишарзава. Компьютердай килигун патахъай гьи болезнь ятӀа, гьада вичизни са бубат понятие хьана кӀанда. Гьада вичизни гьам гьа болезнь яни тушни чир хьана кӀанда. Верчериз гьикӀ кхьизва чи справочникрани. Урусдал лагьайвал, крылья опущены, перья взъерошены, чӀехи пай болезнийриз. Гьабуруз гьарда вичин курс лечения ава. Чна инал атайбур, чи кьил акъат тавурбур лабораториядиз ракъурзава, амайбуруз чаз инал чи идарада авазва дарманар, атайбуруз чна гьабур кхьена, курс лечения муьжуьд къуз, вад къуз кхьиз рахкъар. Мелик стха, ихьтин месэла гьар йисуз чи къушарикай, верчерикай, гьуьндуьшкайрикай рахазватӀа, гьа и месэла чна давамарин. Гьар йисуз чаз виридаз малум я, вишералди, агъзурралди чи агьалийрин къушар рекьизва, верчер, цицӀипӀар. Им сад лагьай сефер туш, гьар йисуз жезвай кӀвалах я. Идан бине гьинава, гьадан вилик пад кьун патал вуч авун кӀанзава? Куьне инал лагьай гафар гьелбетда дуьз я, лугьудайвал, жува пешекарвилин чирвилер авачиз гьадан вилик пад кьаз алахъайла, генани деринриз сарса. Идан чи гъавурда кьун, куь пешекар яз гьихьтин уьзуьрар ава ва гьабурун вилик пад кьун патал куь меслятар лагьана кӀанзава. Ну, исятда лагьайтӀа, районда основной группа сальмонеллёзов лугьузва азар. Гьадак акатзава пуллероз, тиф пуллероз, тиф, паратиф. И болезнийриз большинство случаев жезва са лечение, са адал, антибиотикдал. Ну, абуруз гзафнава. Чаз гила постоянно гьатзавач фуразолидон, норсульфазол, медицинский препаратар ава, сульфадимезин, левомицетин. Ибур ишлемишиз, ибур гъавурда тваз жезва. Бязи вахтара инал къвен тийиз прямой ветеринарный аптекадиз къвезвайбурни ава. Гьанани специалистар чкадал, ну, гъавурда авачир вахтар жезва. Ма инал бязи вахтара лабораториядин куьмек галачиз чи кьил акъатзавай туш. Анал атайла лагьана, гъавурда туна, гана са вуч ятӀани рахкарзава, гьадакай куьмекни жезвач. И муькуь патахъай рахана хьайитӀа, гьа, бязи вахтара кьейи цицӀиб тир, верч тир, акатай чкадални гадарзава, гьадакайни чкӀизва михьиз. ТахьайтӀа икьван гагьди, им пуд-кьуд йис я и болезнияр акъатна, тахьайтӀа и болезнияр авай тушир. ТӀегъуьн лугьудай азар авай тир, единственный, рапар яз тир йиса садра, и секиндиз ацукьзавай тир. Гила вацра кьведра, пудра дарман тагана леченияр жезвач. Единственный кӀанзавайди халкьди чебди ветеринарный отношениеда дисциплинарный тухун. Какатай чкадал мусор тавун, гьанрал верчер кьейи гадар тавун. И месэлайрин вилик пад кьуна хьайитӀа, и дарманралди налда акьван куьмекни жедач, единственный гьада вуч дуьз тухвана кӀанда. Чухсагъул, гила чун квен ири кар чалай гьайванрал, куьлуь кар чалай гьайванрал. Чаз виридаз малум я, эхиримжи вахтара чи пата Россияда ихьтин нодулярный дерматит лугьуз еке тӀегъуьн арадиз атанва. Идахъ галаз гьар йисуз чи малариз къвезвай уьзуьрарни ава. Гьа ибурукай чаз куьне ачухна кӀанзава. Ири кар чалай, куьлуь кар чалай малар патахъай, лапагрин патахъай лагьана хьайитӀа, чаз сифтени-сифте чна дяве чӀугвазва бруцеллёз патахъай. А бруцеллёз чихьун патахъай къачуна кӀанзавайди ивияр. Только серологическое исследование лугьузва адаз, лабораторияда проверка авуна, гьана чиз жеда. А клинический признакар ахьтинбур, абуруз редко жезва, абортар жеда, ахьтин месэлаяр жеда, тахьайтӀа маса формади бруцеллёз жагъизвай туш. Ибур чна завершатьнава. Март, апрель вацра куьтягьна, кьве голов хкатна чаз Новая Макада, адан ири кар чалайбур, гьабурни за пределы Дагестана гъанвайбур. Патай гъана, къачуна, тукӀваз гъанвайбур я якӀуз, бегенмиш хьана ганва. Чна проверка авуна, чна гьар къачур са мал карантиндал эцигна кӀанзавайди вацра къене, гьадаз рапар яна кӀанзава, гьам иви проверка авуна кӀанзава, ахпа ахъайна кӀанзавайди я чуьлдиз. Гьа формада проверка авурла, гьа кьве голов хкатна, тахьайтӀа районда ахьтин бруцеллёздин патахъай четинвал авач. Кьвед лагьай кичӀе хьана кӀанзавай месэла я сибирский язва. Сибирский язвадин рапарни гьа апрель-мартдиз куьтягьнава, яни и месэла патахъайни благополучный. Единственный, гьахьтин незаразный болезнияр гьалтзава, встречать жезва, къвезва чаз вызовар, чун гьаниз физва, лечить ийизва, хквезва. Гила и северный районра Дагъустандин акъатнава нодулярный дерматит. Гьам ирикай чалай ва куьлуькай чалай гьайванриз къвезва ам. Фин лечениени гзаф залан я, вацралай вини жезва, амма я гьа формади, изолированный формада хуьзни жезвач, амма ликвидировать авуна кӀанзава, я цӀай кяна кӀанзава. Гьадан лишанрикай кьве гаф лагьана кӀанзава. Ну, гьадаз хер лагьана хер туш, и жендекдиз михьиз, регъуьдиз, руфун кӀанер, михьиз, михьиз акъатда ихьтин куркурар хьтин. Бязи вахтар жезва гьа куркурар хъиткьина, гьахьтин вичин экссудат акъатда. Гьам уже четин месэладай яз кьазвайди. Бязи вахтара гьабур гьа винелай пелен галаз гьакӀ чеб чпиз куьтягь жезва. Но курс лечения гзаф багьадин я, я гьада алахъна жезвай туш, я гьа жагъин ийизвач. Единственный мад лугьузвайди, мад просьба я, малар хкизвайбур, атӀанрай гъизвайбур, гьабур ветеринар сопроводительный документ квачиз гъун тавун, гьа болезнь сивяй гъерна физвайди я, температура хкаж жезвайди я, нек атӀузва, нек гьахьтин каликай цайи, гьахьтин гьекьи, гьахьтин шейиниз элкъвезва. Гелдиз элкъвезва. Гелдиз элкъвезва. Абур чир хьана кӀанзава. Единственный чи халкьдилай, чи чкадинбурулай, чи район эгьлийрилай асли я, гьабур и чкадиз татун. Вакцинация патахъай чна вакцина жагъурна янавайди я. Вакцинадални гьадан вилик пад кьун четин жеда, вучиз лагьайтӀа вакцина яз оспа, мелкая рогатая скота лугьудай вакцина я, гьам чна трёх-шестикратный размерра чӀехи авуна язва малариз. Чухсагъул, Велид стха, гьелбет, кӀвалах зурба тухузва, чаз куь тӀал алай бязи месэлаярни чизва, куь чи виликан хьайи гуьруьшда бязи хуьруьн кьиле авайбуру и кӀвалахар анамиш тийизвай вахтарни авазва. ЯтӀани куьне и кӀвалах вичин чкадилай югъурнава, и кӀвалах чаз чиз. Исятда ихьтин суал арадиз къвезва: чун вири, гьар са кас базардиз физвайди, чна як къачузвайди я малдин, лапагдин, къушарин. Чун гьакӀан жергедин инсанар я, чна квез фикир гана кӀанзава. Базарда авай алверизвай касдин хабар кьурла, абуру лугьузвайди я, дагъдинди я, дуьге я, а яз ахпа гьакъикъат маса жезва. Жезва, жезва, действительно жезва, гьа патахъай районда ветсанэкспертизадин служба авайди я. Гьам гьа куьне лагьайвалди хьи, сокращение хьана, гьада са санитарный авай тир, адакайни куьмек жезвай тир адаз. Гьамни сократить авуна. КӀвалах ихьтинди я: базардал или маса гьахьтин коллективный шей гузвай чкада администрацияди базардин, рынокдин организовать авуна кӀанзава лаборатория. Гьа лаборатория насыщенный, вичин вири оборудование, реактивар, химикатар, гьабур вири авачирди им лаборатория туш, помещение авачир лабораториядиз ам къвезва. Но чи экспертизадин лабораториядин заведующий гьар юкъуз къекъвезва. Точкаяр, особенно якӀарун точкаяр гузвай чкайра, сопроводительный документ авани. Дуьз вичин отравление муькуьди тахьун патахъай гьахьтин болезнийриз внимание гузва. Гьанал и йикъара прокурорский проверкаярни хьанвайди я гьадан патахъай. Ну, недостатокарни амазма. Недостатокарни амазма. Гьелелиг чна гьабурни арадай акъудиз алахъда, гьелелиг чна гила гьахьтин месэла ава, гьа ветсанэкспертизадин лаборатория, атӀа чи зональный лабораториядиз переводить Ана гьадаз помещениени жагъизва, кӀвалахизни регьят жезва. Им сад. Кьвед лагьайди, любой ягъ къачуз къвезвай кас гьич садазни хъел татана, гьада хабар кьазвач, ваз вуч документ ава и якӀуз, ам гьинай хканвайди я. Гьадаз ветеринарно-сопроводительный документ авани, гьадаз обязательно хабар кьуна кӀанда. Ахпа и чи работникри вичи экспертиза авурдалай кьулухъ штампар гьалтна кӀанда якӀал. И гузвайди я допуск на продажу. Гьа гьана гьадаз къалурда, вуна и як шумуд къуз ганватӀа, вуч амукьзаватӀа. Ви, например, гьа точкада як амукьна холодильникар авачирбур авайди я. Гьабур гьа хутахна вичин кӀвале холодильник эцигна, пока мад хквел, мад экспертиза авуна кӀанзавайди я гьабуруз. Ну, ина исятда кьве сторона жезва дяведа авайди хьиз. Ибур алахъзава, ветеринарно-сопроводительный документ авач, анализ ийизвач, четин жезва. А патай точкаяр гвайбур алахъзава алцур ийиз. И месэлани жезва. Сагъ хьуй. Гьелбетда, и ягъ гунин месэла са хейлин артух хьанва, къайдаяр, гьам гудай точкаяр, кьилди павильонар арадиз атанва, ачух чкайрал гунар къадагъа авуна, им гьелбетда вири республикада, гьукуматда хьи, чи райондани има виле аквадай хьтин, виле акьадай хьтин кӀвалах я. Ихьтин са месэла мад, и юкӀух галаз балугъарни гузва. Имани еке ихьтин хатадин уьзуьрар арадал гъида. Балугъар даже ина сифте гьич са примитивный формадин термосар туькӀуьрнавачир, гьакӀ гъиз, михьиз гъередани кьуна, михьиз чӀур жез гьакӀ жезвай тир. Исятда гьахьтин свежий балугъар гъизвай са машин ава, будка туькӀуьрнава, са бат амуна гузва. Амма хуьрера? И район центрда. Хуьрера, хуьрера гьабура гъайи вахтунда гъана флан касди балугъар гъанвалда, муькуьдилайни гьич са куьнин яб тагуз къачуз амизва. Ну, гьа балугъдин винел, балугъдин къене гзаф гьахьтин гьашаратар жезвайди инсандал къведай. Куьмекди жезвай хьтин гьахьтинбур жезва, абуруз внимание гана кӀанда. Гьабурузни чпин схема авайди я проверка ийидай, аватӀа жабрилай гатӀунна, винел алай вичин целостность гьикӀ аватӀа, гьабуруз яб гузвач. Гьабур патахъайни гзаф четин жезва, гьа месэла контрольдик кватӀани, ну, сад-кьве случаяр гьикӀ ятӀани гьахьтинбур жезва. Ну, гьелелиг гьахьтин начагъ хьайи, гьахьтин балугъдин патахъай отравить хьайи гьахьтин случаяр чаз авач. Чухсагъул, Мелик стха, и ихтилатунай, суьгьбетунай, адет яз суварин юкъуз хъсан кӀвалахзавайбур къейд ийидай адет авайди я. Куь коллективни чӀехиди я, гзаф хуьрера куь работникар ава. Гьабурун тӀварар за чиз къе кьун кутугнава. Действительно, алахънава гадаяр, вири специалистар алахъзавайди гьарда вичин вилик акъвазнавай везифаяр кьилиз акъудиз и ветеринарный рекьяй. Ну, чаз график авайди я, амма отчётар ахкъудай югъ, совещаниедин югъ, гьахьтин нарушение тийиз, чпин отчёт, график чӀур тийиз, вахтунда лагьай кӀвалах ийиз, кьилиз акъудиз. Завай лугьуз жеда Абдулкеримов Павлик, Ортастальский ветучастокдин заведующий, Карчакский ветеринарный участокдин заведующий Андик, ахпа стха, Уллугатакский заведующий ава ветеринарный участокдин, хуьрер гьар яргъарани ава, чпиз транспортни авачиз, обслуживать ийиз, вахтунда отчёт хкиз. Касумкентский ветеринарный участокдин Сейфудин ава Тагиров, фадлай кӀвалахизвай кас я, вызовар гзаф къвезва, чна гьабуруз приказни акъудна са поощрениени ийида. Ихьтин ксар авазва. КӀвалах ийизвайди я, чӀехи куьмек чаз гьа по проведению экспертизы, атӀа ветеринарно-сопроводительный документар гвачиз хквезвайбур патахъай, и профилактический мероприятияр ийидайла отказзавайбуруз акси яз, чи Ягибеков ава, ветинспектор я, подчинениеда авайди прямой веткомитетдиз, постоянно ина, са 5 минут туш инлай хъфена, куьмек жезва гьадакай, контроль ийизва гьада, чахъ галаз сад хьиз чун саймишна, чахъ галаз куьмек гун патахъай са кӀвалах ийизва гьа касди. Мелик стха, чаз виридаз малум я, сир туш, еке къалабулух кутазва рекьера авай маларин нехирри, и чӀуру гьалар иллаки авазва кьве Герейханован хуьрерин арада, тегьерсуз гьалда. Гьар гьафтеда са шумудра чи каналрай гьакӀ лугьузватӀани, кьилди ксариз лугьузватӀани, гьа кӀвалахдал сакӀани кӀукӀ жезвач, инсанри анламишзавач. Куь теклифар, куь фикирар вуч авун лазим я ихьтин иесириз? Ну, сад лагьайди, идалай виликди ачух чилер, атӀа совхозар, колхозар амаз, чил гьасил ийиз, къуьлуьз ишлемишиз, и кӀвалахар ийидай вахтунда мал-къарадиз чил тадай тир. Ишлемишдиз, гьабуруз хьуйла. Исятда гьа чкаяр амач. Мад рикӀел хкана кӀанда, чи районда кьабулнавай чӀехи закондай яз кьазвани за гьам, правила ухода и содержания домашних животных и птиц. Гьана къалурнава гьар са сельская администрацияда, гьар са хуьре общественный стадо организовать авун. Гьадалай гъейри, куь патахъай ийизва гьа кӀвалахар. Квез гьакӀ маса гафар лугьудач, абур хьанва, машинар гьал жезвач. Автотранспортдин трассадилай трасса элкъвенва скотопрогонный трасса. И нарушениярни жезва, къал-макъаларни жезва, и ущербни жезва малдизни, машиндизни, гьал жезвач, гьал жезвач мал-къарай, куьне лагьайвал, са гьа чка туш, и Сийидрин кӀаникай агъуз, Кьасумхуьруьхъ гьа чкани ацӀанвайди я. Трассада мал авачир са чкани авач, идан вилик пад гиламаз са гьикӀ хьайитӀани, са вуч авуртӀани, кьун тавуна гзаф чӀехи нарушенияр жезва. Лап инсан инсандал къарагъзава гьа кӀвалахар хьайила, абур патахъай мад чун яз хьана хьайитӀа, чаз идалай виликди гьахьтин специальный ветеринарный законодательстводин статьяяр гвай тир, гьабур штраф ийидай. Штраф авуртӀани са действиени ийизвач, куьмек жезвач, гьа ветеринарный инспектор гьа рекье ава. Полициядални гьахьтин бязи ветеринарный рекьяй ийизвай законар гьабурал передавать штраф ийидай. Жезвач, сакӀани жезвач, чидач, кьил акъатзавач, гьана гьихьтин рехъ ийизватӀа. Амал ийизвач, атӀа кьунвай, районда кьунвай закондал амал ийизвач садани. Зи фикирдалди, кӀвалах чнани мукьвал-мукьвал къалурзавайди я, халкьдиз раиж ийизвайди я. Зи фикир ихьтинди я, и месэла административный кьинерар гвай ксар гзаф аватӀани, гьа кӀвалах ийизвач, талукь ксар ийизвач, протоколар кхьизвач, ийизвай касдиз тӀвар эцигна лугьуз жезвач. Гьавиляй гьа ихьтин зирзибилдин, иеси авачир маларин кьадар артух жезвачиз, и кӀвалахдин жилавар тӀарамарна кӀанда. Дуьз гаф я, дуьз гаф я. Вучиз лагьайтӀа гьа протокол кхьейтӀани, гьакӀ гьалтна, ихтилат авуна, икӀ ийимир, икӀ жемир лагьайтӀани, ахьтин чӀехи кьилиз таъсир ийизвач. Единственное, гьа куьне лугьузвайвал, гьа главы администрации, гьабуру са меры принимать тавуна хьайитӀа, гьа общественный стадо создавать авуна, гьабуруз чил выделять авуна, гьа месэлаяр хьайитӀа, гьабур тӀимил жеда, тахьайтӀа авайвал амукьда. Сагърай, Мелик стха. Гьуьрметлу тамашачияр, къе ветеринарный къуллугъчидин пешекарвилин суварин юкъуз чун Кьасумхуьруьн телевиденидин съёмочный группа атанва районда кардик квай ветеринарный станцияда. Чи суьгьбетчини чи тебрикар кьабулайдини авай гьалар чаз къалурайди язва райондин ветеринарный кьилин врач Ибрагьимов Мелик стха. Квез чухсагъул. Чухсагъул, чухсагъул.